Биллэн турар кыйы кынаттанар, оннотон салгыы өссө кыттарга кини күүстээх аналах болар буллаҕа дьэ. Сөп. Күндү көрөөччүлэр бүтэһиги эн сулускун ырыа күрэһин көрө олороҕут саха телевидениетигэр. Оттон ырыа барахсан үөрүүгэ-көтүүгэ, хомойууга, санаа түһүүтүгэр бэл ыарахан күннэргэ куруук барыбытыгар көмө-тирэх буолар, онон күүс-уох биэрэр. Хас биирдиибитигэр патриотическай санааны эмиэ саҕар. Онотон бэйэҕэ таһа бу экран иннигэр олороҥҥут тэҥҥэ ыллаһаан бүгүҥҥү дьоро киэһэҕитин киэргэтин диэн ыҥырабыт. Оттон саас буолла киһи хайдах эрэ өссө ханаата көтөҕүллэн ыллыан туойуон баҕарар. Оннук. Сөп дьэ хас субуота ахсын киэһэ 7 чаастан эн солускун бырайыгы куруук көрөр буолуҥ. Онон дьэ бүгүн бастакы күҥҥэ бары да үөрэбит, долгуйабыт, эһиги эмиэ онон умнумаҥ хас хөбүлүү көрбүт кыттааччыгытыр бэйэҕит СМС куоласкытын ыытаргытын умнумаҥ. Кинилэр олуһун ону күүтэллэр, баҕараллар. Онон Георгий, бу анкеталары көрдөххө киһи бэл диэтэр бу бэлиэтиир эдэр ыччаттар ордук бу бэйэлэрэ ырыа айаллар эбит. Оннук элбэх авторы элбэхтэр эбит. Чым билигин билиһиннэрэр биһиги кыттааччы билиһор. Дьэ мин үөрэ көтө билиһиннэрэппин баҕардым мин. Дьэ бии дойдулааҕым эбит. Дьэ ол эбитэр Эҥсиэли хочотуттан кэлбит Нам улууһун Арбын нэһилиэгиттэн кэллэһэптэ. Арчын диэн ааттаах, оттон бэйэтэ Миитирэпкэтигэр паспоргар Артем Иванов диэн ааттаах эбит сөп Сүүрбэкки саастаах уонна бэйэтин тылларыгар уонна мелодиятыгар сэрэйбэккин диэн ырыатын эһиэхэ бэлэх уунар. Онон дьэрэ көрсүҥ, Арчын! Соҕотохчун куйан олорон, сэгэрбин ахтабын саныыбын. Харахпын симэммин көрөбүн, утары турар курдукпун. Аттыбар тиийбэккэ сүрэхпин аймаатын, дьоллоохпун дэнэр этим мин. Аттыбар баргар түүлбэр киирэҥҥин, уоспуттан ууругун, кэннибиттэн кэлэҥҥин, илиибиттэн сиэтэҕин. Эн нарын сырдык бэйэҕин, мин сүрэхпиттэн арахпат. Атыннык көрдүм олоҕу, эйигин мин көрсөммүн. Аттыбар тиийбэккэ сүрэхпин аймаатын, дьоллоохпун дэнэр этим мин. Аттыбар баргар түүлбэр киирэҥҥин, уоспуттан ууругун, кэннибиттэн кэлэҥҥин, илиибиттэн сиэтэҕин. Соҕотохчун куйан олорон, сэгэрбин ахтабын саныыбын. Харахпын симэммин көрөбүн, утары турар курдуккун. Аттыбар тиийбэккэ сүрэхпин аймаатын, дьоллоохпун дэнэр этим мин. Аттыбар баргар түүлбэр киирэҥҥин, уоспуттан кууругун, кэннибиттэн кэлэҥҥин, илиибиттэн сиэтэҕин. Аттыбар тиийбэккэ сүрэхпин аймаатын, дьоллоохпун дэнэр этим мин. Аттыбар баргар түүлбэр киирэҥҥин, уоспуттан ууругун, кэннибиттэн кэлэҥҥин, илиибиттэн сиэтэҕин. Күндү көрөөччүлэрбит эһиннигитигэр. Бэһис нүөмэрдээх кыттааччыбыт Артем Иванов Арчын. Демихан абыртан сахабы сирин кыргыттар араһата 5 цифрын ыла ыыта халара булуохтаахтар. Аха, СМС-ке. 5 нүөмэргэ эһиги НВК 5 диэн оттон Барчыҥҥа Арчыны хөбүлээбит эбит буолларгыт эһи онно СМС-таҥҥыт куоластыаххытын сөп. Сөп, ото маныаха дьүүллүүр сүбэдэ хайдах биһэр чыммытын хөбүлээбит эбит туһуохту дии истиэҕиҥ, баһаалыста. Тере, ким этери? Че бастан Николайга бириэх. Николай оттон тоҕуону сыллар біз эстрадатын хаам оттон гитараны тутан. Бэйэтэ олох гитараҕа лаабы киһи була. Онон жара олох этердээх буолуохтаах. Артем Арчин. Гитаралаа уол таххыбытын наһаа үөрдүм. Авторскай ырыата да? Авторскай ырыата. Авторскай ырыата. Шөл баарыан айбыккын. Аха, оттон бу ырыаҕар кыратык движениялары иҥин баар оҥорон буолу. Маннык бары кыттааччыларга этэбин, арыйда маннык арыллыын, үчүгэй баатык арыллыын, сыанаҕа олох туох курдук наһаа долгуйбуккутун биллэримээн хадыр маннык үчүгэй баатык арыйдаххытына наһаа үчүгэй тахха. Онтон Артемҥа Арчыҥҥа оттон этиэм этэ өссө элбэх ырыата ай аха элбэх кэнсиэрдэргэ эйигин көрүөххэйин оннантан арааһынай истииллэргэ буоллун барытыгар бэйэҕин холонон көр, гитарнай фестивалларга кытта хата, билигин элбэх гитарнай конкурстар им бааллар, Алдаҥҥа да буоллун, манна Дьокуускайга да буоллун. Онон бу гитаралаах кыдьаргыттан наһаа үөрэбин, онно эйиэхэ ситиһиини баҕарабын. Наһаа үчүгэй дьоло. Николай Донскойтан, Николай Андросовтан, прости гына, Николай Андросовтан алгыс ылла диэн наһаа үчүгэй дии. Сээп диэри баһаалыста Милена. Арчын толорун үчүгэй, ырыан автор быһыытынан мин наһаа үчүгэй. Бу аныгылыы, современныйдыы, молодежныйдыы диэххэ да, миэхэ чуть-чуть эмиэ бу да эмоциональныйын тиийбэтэ. Били ырыаҕар хөп түбэһэн, ырыан настроениетыгар, тугу ыллыы тураргар, онтуйгар киирэҥҥин, холобура бу кыыска анаан ыллыыгын бат да таптал туһунан ыллыгын бу сирэйгэр хараххар ыллыы тураргар настроениен бэйэн истругун эмиэ көстүөхтээх этэ. Онтукан чуть тиийбэтэ, толорун үчүгэй ырыан астык. Аха, үчүгэй Сепунун Арчыҥҥа өссө төгүл тохсун тыаһа. Аныгы сиригэ оттон полуфиналга астаҕына дьэ кини ити сүбэлэри амалар хайан да туһаны диһаныыбыт. Аныгыска үөрэн көтөн ыллыаҕа арыллан, хириэ хараҕа арыллан.